Hallelujah. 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 Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah rak chuakmi nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Kan Pathian Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak in pek ko hna seh. Khatalei ah rian lak hai lak ah asinatein khatalei ah hi, hi bantuk kan caan ngeimi nan rak nan lungthin chungah nan i chiah i mi tampi kan hmuh hna tikah hin nan cungah kaa lawm tuk ti kha lunglawmnak bia vun chim ta ka duh. Zeimaw kan kal hlan ah Bawipa ṭhatnak kan chim ta hna lai. Kan zapi te man hna usih. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha. Keimah caah, keimah caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha. Kan innchungkhar caah, kan innchungkhar caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha. Kan Khrihfabu caah, kan Khrihfabu caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha. Australia ram caah, Australia ram caah. Na ca Bawipa ṭha ti kut tlai hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bawipa nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Tuzan caan ah caan ka ngei ruangah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha vun nawl ṭhan ta ka duh. Nihin ni caan ah nan hmai dir kho ding in ka nunnak lam a ka hruaitu kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Kaa lawm tuk hringhran. Keimah nih bia ka chim poah hin Jesuh min hi ka telh lengmang le mi cheukhat nih cun Jesuh a uar tuk a ka timi zong nan um lai na tein chim ka duhmi cu kan Pathian cu Jesuh lawng a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh ti zong kha a ṭha ngai ko natein vawlei ah hin Bawipa an tam tuk. Pathian min thangṭhat si ko seh ti zong ah hin vawlei ah hin Pathian an tam tuk. Ka chim lengmang, ka nawl ṭhan rih lai. Vawlei ah mizaw an damnak le mitcaw mi hna khua an hmuhnak le thingmui hna an thiannak le ke a beimi hna an kal khawhnak cu Jesuh an fuh caah a si ko. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan caan ah Khrihfabu hna kan damlonak, kan harsatnak, kan lungretheihnak kan ngei maw? Kan ngeimi um sia cu Jesuh fuh ko hna usih. Jesuh hlei in a ṭhami ahohmanh an um lo. Hallelujah! Jesuh na fuhnak ah lung buai lung buai bai lung taiṭel in na um maw? Lung taiṭel nak zeihmanh ngei lo te Jesuh rak fuh ko. Jesuh na fuh si ahcun mu Jesuh nih na her zat hmanh na chim thiam lo zongah na duhnak a hmuh piak ko lai. Hallelujah! Minung lei sinak ahcun chuahka mi caw te hna zong cu an dam kho ti lai tiah ruat khawh a si lo. An chuahka bak in a mi caw cangmi hna mu. Cu lawng si lo 30 kum riat chung a zaw cangmi hna zong cu a zawtnak sau tuk cang le a dam kho ding a ruat a si lo. Sihmanhsehlaw minung ruahnak pin lei in Bawipa nih cu chuahka mi caw zong khua a hmuhter i hallelujah. Kan Pathian Jesuh nih cun 30 kum riat mi zengpa zong damnak a pek khawh caah Jesuh min thangṭhat ko seh. Cucaah cu Pathian biakinn lei kal le Pathian pumhnak lei kal hi na thazaang der hrimhrim hlah mu. A dammi nih Bawipa nih damnak a kan pek ruangah kan kal bantukin a zawmi hna nih damnak kan hmuhnak hnga ding caah Jesuh fuh peng ko usih ti kha sawm ṭhan kan duh hna. Hallelujah. Tuzan hi Bawipa a ṭha tuk ka ti. Khattelei ah caan liklak liklak in kan kal khawhmi hi kaa lawm tuk. Tuzan ah hin program pahnih in kan ngei hna lai i a pakhatnak cu Pathian bia chimnak a si lai, a pahnihnak cu Bawipa zanriah hmannak a si lai. Tuzan ah hin thawngṭha chim ding hi Jesuh Khrih kan ca i a intuarnak lei le a zultu he a hnu bik zanriah an einak kong thawngṭha tampi chim ding a um ko na tein tuzan ka chim dingmi thawngṭha ka chim dingmi a dang a si lai i khattelei ah Bawipa zanriah kong he ka chim dingmi a dang si te lai i caan pahnih bantukin ka hmaan te lai ti kha hi kaan theihter cia kan duh hna. Vawlei ah hin caan ṭhalo kan phan chin lengmang. Caan chia caan ṭhalo kan phan chin lengmang. Kan ruahnak nakin a ṭha lo deuhmi kan duh zong duh lo zong ka tawn thluahmah khawh kan si. Minung kan si ca mu. Hmailei kong hohmanh nih kan chim kho rih lo. A tawinak bik in ka vun chim si ahcun atu Iran hi USA le Israel nih an tukmi hi a dai hrimhrim lai ti ama khan khawh a si lo. Bawipa nih a caan a za ti si ahcun hihi a voi thumnak ral thawhnak zong si kho ko. Ho nih na kan chim khawh. Cu lawng si lo cu nakin har deuhmi caan zong tampi a phan kho dingmi kan si caah Bawipa nih a kan duhpimi cu Khrihfabu hi lungrual tein keimah lei kal ko hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhpimi si. Hallelujah. Zei bantuk caan chuak hmanh selaw Khrihfabu hi lungnge tein keimah lei kal ko hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhpimi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. A cheu bang lawng a si lai lo, upa lawng a si lai lo, nu lawng a si lai lo. Kan zapi tein Bawipa nih amah lei kha zei bantuk harnak kan ton zongah, zei bantuk lungretheih kan ton zongah amah lei kal hna seh ti kha a kan duh ko. Tuzan caan na, lung, na lungthin in ka kaupi in vun awk. Bawipa nih an duhpimi bia hi thei khawh van i zuam. Tuzan caan ah number pakhatnak ah vun chim ta ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun hi program tutan i ka hman dingmi a voi khatnak program Pathian bia ka vun chim dingmi hi a luan ciami caan ah Pathian sinah thla ka cam lio Bawipa nih a ka pekmi a si. Na belte in March thla ni hlei nga kha caan ka ngei ko na tein kan pastor te pahnih kha hmun dang ah caan an ngei caah kha caan ka hmang thiam lo. Caan kha practical in hman ding a si caah khan ka hmang thiam lo. Cucaah cu tuzaan hi hman ding kai tim i nan zapi te lungtho tein nan thinlung timhtuahnak rak ngei cio ti kha sawm kan duh hna. Bible ca ka rel lai Mathai dal hra cang 20 le cang kua le cang 30 le cang khat kha ka rel lai. Mathai dal hra cang 20 le cang kua le cang 30. Phaisa sen pakhat in pithlung pahnih nan cawk khawh. Asinain khi pithlung pakhat hmanh kha nan pa hngal loin vawlei ah a tlawng lo. Nannih chinchin cu nan lu cung sam hmanh kha a rel dih. Cucaah cun nan thinphang hlah u, nannih cu pithlung tampi nakin nan sung deuh. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi kaan chim ka duhmi cu nangmah le keimah hi vawlei kan rak tlon len hi accident in a cang sualmi kan si lo. Hi vawlei i kan nu le kan pa nih an rak kan hrin i hi vawlei kan tlon kan len i hi vawlei kan ummi hi accident in a si sualmi a si lo. Bawipa nih tinhmi a si i cu lawng si lo, Bawipa nih a kan hngal rua lo kan ti natein Bawipa nih a hngalh pengmi kan si e ti kha vun chim ta ka duh. Hallelujah. Nangmah nih cun nangmah le nangmah te zeihmanh ka si lo, zeihmanh ka hngal lo, keimah te hna cu nan ti khawh men na tein Bawipa nih an hngalh tukmi na si i na samfa man kha Bawipa nih a rel dih ti kha rak philh hlah. Hallelujah. Nangmah tlongleng nih ka tlongleng rua na ti natein nangmah tlongleng na tlongleng lo. Bawipa nih an zokheng peng i Bawipa nih an kilkawi peng ko ti kha vun chim ka duh. Hallelujah. Na pawngah Bawipa a um peng. Bawipa nih an hngalh peng. Bawipa mi hngalh ka si ti kha tuzan caan ah kan zapi te cohlang hna usih. Tuka hrawng ka lungthin a chuak ngaimi cu kan kan fale mino sin ah tete tete kham bantukin ka chim cang. Ka pum cungah hin hika ka hngawng in hika lei cu chim loin hika cung te hmanh ah hin ka thluak nih hin ka thluak hi Bawipa nih ven hlah selaw, ka thluak nih dam lonak hmu selaw, ka bochan ngaimi ka thluak man ka ka ca harnak pe khotu an cang. Ka mit hi khua ka hmuhnak ka mit hi Bawipa nih ven hlah selaw, ka mit ah hin fahnak nganpi um selaw, hi ka mit ka bochan ngaimi hmanh hi ka caah zan ah it kho lo in chun ah mit au kho lo in ṭahnak le lungretheihnak pe khotu an cang kho. Cu ve bantuk kan hnar zong siseh, cu ve bantuk kan lei zong siseh, cu ve bantuk kan ha zong siseh, kan sining vialte Bawipa nih ven hlah selaw, nifatin veng hlah selaw, ka mit e, ka ka e, ka ha e, ka hnakhaw e kan timi vialte hi kan caah ṭahnak mitthli chuahpi khotu lawngte an si. harnak tong hna selaw mu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan ven. Hallelujah. Tuzan caan ah Bawipa nih venmi na si. A sawksawh i vawlei ah a tlongleng sawsawhmi na si lo ti kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Mah ka cu vun, vun peri ka duhmi cu zei ruang ah dah Zezu PC Khrihfabu ah hin ka um timi te. Zei ruang ah dah hika hin Zezu PC Khrihfabu ah hin ka um zei ruang dah matin a si hnga ti na ruat bal maw? Mah ka cu vun ruat chap ding in ka vun pe chih ka duhmi cu kan ram cio kan um lio ah khan Australia kan va kal te lai le Melbourne khua kan um lai le maka cu UPC an dir lai le maka cu kan um te lai ti hi nan ruat bal maw? Nan ruat bal maw? Maka cun hi kan Pastor Reverend Daniel Cung Uk nih pastor tuan lai le Pastor Reverend Bawi Lian Thang nih assistant tuan lai le chairman ani nih tuan lai le ma cu tuan lai le maka cu ka um te lai timi kha nan ruat bal maw? Nan ruat bal lai lo. Cu lawng man silo cheukhat cu vawlei ah kan chuak le chuak lo hmanh nan kan hngal nan kan hngal lai lo. Zei ruangah hmun dangdang ka dangdang pi kan um kan si cu. Kan umnak hmun ai dang cio. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah chim ka duhmi cu Bawipa ah zeizong vialte sertu Pathian nih khan caan kha a vun mer caan kha a vun mer i hika kan um hi accident in a si lo Bawipa khuakhan lairel a si ti kha theihter ṭhan kan duh hna. Hallelujah. Pi thlung te man kha ama nawl in a vak lo cu aw Bawipa Pathian nih a hmuh cu aw cu ve bantuk hika Khrihfabu ah kan cawl kan cang i hi Khrihfabu ah kan ummi hi accident in a simi si lo Bawipa nih lam a vun kan hruai hika a kan tontermi a si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Psalm number 107. A hme pali in A cheu cu sul le lam a um lonak thetse ram ah khan an vai i an umnak ding khua kalnak lam kha an hmu kho lo. An rawl a ṭam, an ti a hal i an hnamei a dong cikcek. An harnak chung cun Bawipa kha an au i an harnak chung kha a kham hna. Hallelujah! A hruai hna i an umnak ding khua ah khan a kalpi hna. A hruai hna i an umnak ding khua ah khan a kalpi hna. Cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi caah khan le a fengmi a dawtnak ruangah khan an lawm hrimhrim awk a si. Ti a halmi kha an ti hal a riamter hna. Rawl a ṭammi kha thil ṭha in an paw a khimter. Hallelujah! Thil ṭha in an paw a khimter hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hme paruk ah a hme paruk le pasarih ah khan a timi cu an harnak chung khan Bawipa kha an au i an harnak chung kha a khamh hna, a hruai hna i an umnak ding khua ah khan a kalpi hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khua kha ṭha te ruat ṭhan tuah. Nihin ni caan ah nangmah fimnak le nangmah thiamnak le nangmah ṭhawnnak in hika hi a rak phan khomi na si maw? Hika um awk ah hin hika hmun ah hin Bawipa thangṭhat ding ah hin nangmah fimnak le thiamnak le ṭhawnnak in kan ram in siseh Malaysia in siseh De India Delhi in siseh kanmah fimnak ṭhawnnak in a ra khomi kan si maw? Kan si lo. Kan sining vialte kha nan hngalh. Refugee ram ah kan um le zeimaw caan ah cun hnabei te kan ngei. Zeimaw caan ah cun hnabei um lo in zeitindah hika hin harsatnak kum zeizat kan tuar rih lai tiah lungrethei in kan um. Kanmah hmanh nih khoika dah kan kal lai ti kan thei lo. Kan van ṭhat ah cu USA kan kal lai. Kan van ṭhat ah cu Australia kan kal lai. Kan van ṭhat ah cu an kan au ve te lai le ram pakhat khat ah cu ram thumnak ah cu kan kal men lai ti kha kan ruah kan hnabei a sei in kan rak um. Kan harnak chung khan Bawipa kha kan rak au. Hallelujah. Cu kan aunak te cu Bawipa nih a thei i Bawipa nih lam a vun kan hruai hika hmun ah hin a kan tontermi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ni caan ah chim ka duhmi cu Pathian nih a ruang um lo ruang in hika hmun hin an hruai lai lo. Nangmah nih cun a ruang kha na thei men lai lo, keimah nih cun a ruang ka thei men lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hika hmun a kan hruaimi hi tinhmi ngei tein Bawipa nih a kan hruaimi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah hin vun chim ko selaw Hakha kan um, Thantlang kan um, Falam kan um, Matu kan um, Mizo kan um, Zophei kan um, Kawl kan um, a phunphun in kan i cawh dih. Hihi maka cu kan va kal te lai le maka cu kan i ton te lai tiah biacei cia in biakhiahnak tuah cia in a rami Matu le Thantlang nan um maw? Hakha le Thantlang zong kha biacei biakhiahnak tuah in ceiti in hika kan um te lai tiah biakhiahnak nan tuahmi um maw? A um lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Bawipa nih tinhmi ngei in hika hin a vun kan hruaimi lawngte kan si. Hallelujah! Nangmah nih cu Bawipa nih zeitindah a ka hruai ti khan na hngalh men lai lo na tein Bawipa nih tinhmi ngei te he an hruai ti kha tuzan ah vun langhter ka duh. Hallelujah! Pathian nih a vun kan hruai cio i hika hmun a vun kan chiahmi hi tinhmi um lo in accident in a si lo. Tinhmi Bawipa nih a ngeihmi a um. Hallelujah. Bawipa nih tinhmi ngei tein hika hmun hi a vun kan hruai. Cucu zeidah si ti si ahcun a sunparnak langhtertu ding ah le hallelujah hallelujah a caah tette ṭha si ding in Bawipa nih hika hmun ah ka hruai ti kha na philh lo ding ah thazaang thar tu zan ah pek kan duh hna. A khamnak thawngṭha bia karter le a sunparnak langhter in a ca tete ṭha si ding in Bawipa nih hika hmun hin a kan umtermi a si ti kha philh hlah mu. Keimah cu zei ṭavuan hmanh ka ngei lo. Hika ka ratmi zong hi zeihmanh sullam ngei lo tiin um sawhsawh hlah mu. Bawipa nih ṭuanvo an pek ve. Hallelujah. Cu ruangah cun hi ni caan a chim ka duhmi cu kan hnu le ah mino zan ah tlawmpal ka chim cang. Hika chim ka duhmi cu tu zan caan ah nang e keimah e ai ti ding ahohmanh kan um lo i ai hua thiam ding ahohmanh kan um lo, ai si thiam ding ahohmanh kan um lo. Zei ruangah Bawipa nih mu kan zapi te hmun khat ah um ti ding in a chiahmi kan si hi. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih a kawhmi kan si. Hmunkhat te ah um ding in ai daw ding le pakhat le pakhat ai bawm ding, pakhat le pakhat thazaang ai pe ding, pakhat le pakhat aa ngaithiam ding. U le nau bantukin hi vawlei zong a tlong leng i ama min lianngannak sunparnak langter i hi vawlei kan nunnak a dih zong ah khan vancung ram ah hmunkhat te um ding in Bawipa nih a kawhmi kan si ti kha tuzan a chim ṭhan ka duh. Hallelujah! Hallelujah! Minung hi kan pum ai dang, midang ciocio kan si, kan ruahnak ai dang, kan lungthin ai dang, kan vision le kan tuah duhmi zong ai dang cio. Sihmanhsehlaw cu kan i dannak cu Bawipa nih a Khrihfabu ṭhanchonak ding caah kan zapi te hman a kan duh. Bible cathiam nih an chim i vawlei mifim nih an chimmi cu chengpi ah khan chengpalangpi ah khan lung nganpi a dir khawhnak cu a dotu lungfate an um caah chengpalangpi ah lungpi kha a dir khawhnak a si an ti. Lungpi kha a ngan tuk caah kha chengpalang ah amah te a dir khawh tinak a si lo. A dotu lungfate tampi an um ruangah khan chengpalangpi zong khan lung nganpi kha a dir khawhnak a si. Lung nganpi a dir khawhnak hnga cun lungfate zong kha an herh ve tinak a si. Nihin ni caan Khrihfabu kan kalnak ah a herh lomi ahohmanh kan um lo, kan zapi te Bawipa nih a kan herh dih. Hallelujah. Efesa dal li cang hlei khat le cang hlei hnih kan rel si ahcun mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu a ser hna i a cheu cu profet a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu a ser hna. Hallelujah! Cucu zei hrang ti si ahcun Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rian ṭuan awkah a timh hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah zong kha va ra i hika ṭhu sawsawh i a dih i a kir sawsawh men ding kan si lo. Khrihfa a pum Khrihfa Pathian a pum a simi Khrihfabu ṭhanchonak ding ca kan zapi te ṭuanvo kan ngei dih ti kha vun chim ka duh. Mah belte cu Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi kha ai dang cio lai. Zeiruang dah pum dangdang cio kan si caah ai dang cio lai. Cucaah cun hi ni caan ah thazaang thar pek kan duh hna. Keimah cu san ka tlai lo caah a hau lo. Keimah cu ka herhmi ka si lai lo. Khrihfabu caah ka tuah khawhmi a um lo. Khrihfabu nih a ka herh lai lo ti kha ahohmanh kan ruatnak hnga lo. Kan zapi te Bawipa nih a kan herh dih timi kha chim ka duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hin a vun nawl rihmi cu cucaah kan zumhnak ah cucaah kan zumhnak le Pathian fa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fon dih lai. Hallelujah. Nutling patling kan si lai i Khrihfa tling Khrihfa tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan ve lai. A biathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein zumnak le Pathian fa kan hngalhnak ah pakhat kan sinak ah kan zapi te ai fawm ding ai aa funtom ding kan si, aa fawn ding kan si. Keimah e, nangmah e, ai ti ding ahohmanh kan um lo. Ai daw ding lawngte kan si. Hallelujah. Hallelujah. Johan a ngan 13 a me 34 ahcun nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si, a ti. Hallelujah. Pakhat le pakhat kan i daw i pakhat le pakhat kan i bawm awk a si. Cu lawng si lo, Kolose a ngan 3 a me 13 ahcun pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngei tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaithiam hna bantuk khan pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu kan kalnak ah hin mu zeimaw caan ahcun minung kan si cio tikah khin kan ruahnak ai dang cio tikah khin kan ruahnak kan chim cio tikah khin zeimaw caan ahcun ai si dengmangmi kan lo caan zong ka tampi um lai minung kan si caah. Sihmanhsehlaw khakha minung personal personal kan i huatnak pakhat hmanh a um hrimhrim lo. Khrihfabu zeitindah ṭha deuh hnga ti kan ruah kan ruah ca lawnglawng ah khan a si i a ṭha bikmi solution, a ṭha bikmi a phi kha kan zapi te kan kawl ṭi awk cu si. Cucaah cun nang e kei ai ti ding ahohmanh kan kan um lo. Ai daw ding bawi bawipa nih hmun khat te ah hika a chiami kan si. Accident ruangah pakhat khat ruangah hika hin ai funmi kan si lo. Bawipa nih a vun kan hruai i hmun khat te a um ti ding in Bawipa nih a thimmi kan si. Cucu a sunparnak langhter ding le a thawngṭha karter ding a Bawipa nih hika hmun ah a hruaimi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ni caan ah cu chungah cun nangmah zong nai tel ve. Na thei lo karlak ah nai tel ve. Bawipa nih an hruai caah si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun a tangmi caan ah zeidah kan tuah lai? A si ahcun hi hnu hmailei caan ah zeidah kan tuah lai? Caan chia caan ṭhalo hna an ra cuahmah cang. Caan chia caan ṭhalo hna an ra cuahmah cang. Caan chia caan ṭhalo chungah cun kan i bochan dingmi cu Jesuh Pathian lawnglawng a si. Hallelujah. A dang ahohmanh vawlei cungah hin bochan awk tlak ahohmanh an um lai lo. Cucaah cun Jesuh kan i bochannak ah kan zapi te caan chia caan ṭhalo a chuah lio ah kan luat khawhnak hnga ding ca cu zeidah kan tuah lai ti si ahcun lungrual tein hmunkhat tein Bawipa Jesuh lei kan kal a hau. Hallelujah. Hallelujah. Cucu Bawipa nih a kan duhpimi a si. Cute cu practical in kan vun tuah ta lai. Zaangfahnak tein. A lenglei ummi nan um sual maw? A lenglei ummi kha rak lut dih. Zeitin na kan tuah lai timi cu hitin ka vun in chim ta hna lai. Hika ṭhutdan a rangmi kha pakhat hika ka chia lai. Hika ka chia lai i cu cungah cun Bible cauk ka chiah lai. Kan Pathian kha pumpak in hika min hmuh in a um lo caah khan Bible cauk ka chiah lai. Cu Baibal cauk cu hika pastor pathum nih khan cu Baibal cauk cungah cun kan kut kan chiah lai. Cu nih a langhtermi cu Bawipa Jesuh nangmah kan nangmah cungah kan i hngat tinak kha si. Nangmah kan in zulh tinak kha si. Baibal cungah hitin kan kut kan pathum in kan kut kan chiah lai. Kan kut kha khatalei kan chiah lai, khatalei kha pastor pathum kan si caah pakhat kha kan tlaih lai. Cu nih a langhtermi cu lungrual tein kan kal ti lai tinak a si. Cu lawng si loin kan hnu ah khan Khrihfa upa nan ra lai. Khrihfa upa nih khan pastor te kan keng ah khan hitin nan kan tlai lai i khattelei in nan nan hawipa kha hitin na tlaih ve lai. Cu khawn cun nu upa le mino upa kha nan ra lai. Cuti cun Khrihfa upa kha nan tlai ve hna lai. Cu khawn cun mission le building pawl khan nan ra lai. Mata cun kan zapi te ahohmanh kha thu loin kan zapi te kan i tlaih lai. Kan zapi te kan i tlaih dih hnu ah khan zeidah kan tuah lai ti si ahcun Bawipa Jesuh vawlei kan nun chung cu nangmah kan in zulh lai, hnulei kan i mer lai lo tiah bia kan chim lai. Lungrual te mata cun kan kalnak hnga ding caah. Ka chimmi nan lung piang thiam maw? Piang ko ti ko. Kha. Ha zaangfahnak tein pastor vun i sawm hna. Cun zaangfahnak tein Khrihfa upa Cu khawh cun Khrihfa upa khoi nu upa le mino upa kha vun dir ta u. Ha? Aw sang deuh mi lawng kha vun pu ko ca. Ha? Chiah na kan. Ha mah khawh khan mission mission zong siseh cun building zong siseh rak ra u law cun Sunday school sayama zong kha rak rak ra u law. Nan hmai i a ummi an liang cungah khan hitin nan tlaih hna lai le hika lei ummi ah khan hitin nan tlaih ve hna lai. Na orhlei kut khan na hmai ummi ka tlai law na kehlei kut khan na hawi kha hitin na tlai lai. Cucu lungrual tein kan orhlei kan tlaimi cu hmailei kan kal lai tinak a si lai. Cun na orhlei na kehlei na tlaimi ka lungrual tein kan kal lai tinak a si lai. Okay? Tahchunhnak ah mah ka zawn ah cun vun chim ta ka duhmi cu mah ka zawn ah tlawmpal te vun vun zoh law mah ka zawn ah vun chim ta ka duhmi cu hika in kan zapi te Bawipa hmai le Bawipa hmai ah kal ti loin tahchunhnak ah keimah nih duh lo kai leh sual si ahcun kan i pah cang lai, kan kal kho lai lo, kan i pah cang lai. Cucaah cu kan zapi te Pathian lei Pathian lei hoi in kan zapi te lungrual in kan kal lai. Lungrual te kan kal lawng si loin pakhat le pakhat kha ai bawm ding kan si lai. Pakhat le pakhat kha thazaang ai pe ding kan si lai. Kan zapi te lungrual te kan kal lai. Cu ti kan kal lawnglawng ah khan ni ṭhalo le caan ṭhalo le caan chia a phak tikah khan kan zapi te kan him kho lai. Cu ti a si lo i kanmah duh paoh in kan um i kan duh paoh kan i let i khattelei kan i let si ahcun midang he kan i pah lai i harnak caan a phan tikah khan a tlu hmasami cu kanmah kha kan si lai. Cucaah cun nihin ni caan kan zapi te thlacamnak he Bawipa sinah thla kan cam lai. Thlacam a dih tikah khan keimah nih Bawipa Jesuh tiin ka chim lai i ka hnih thum te ka chim lai i nan ka zul lai donghnak amen kan ti te hna lai mata cun kan caan kan ngol te lai mu. Ha kan zapi te thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lam a kan hruaitu kan Pathian Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah Bawipa kan zapi te na hmai ah Bawipa kan rak chuak i na hmai ah kan ṭangṭi lai. Ai daw ding kan si, ai hua ding kan si lo. Kan Pathian thil ṭha ah Bawipa kalṭi ding kan si ti kha Bawipa hallelujah a chimṭi ding na Bawipa hallelujah na salpa nih Bawipa practical na ka piatermi na ka muhtermi hi Bawipa nang nih lam ka hruai law Bawipa kan dirpi la kan umpi zungzal ko tiah na sin ah thla ka cam. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. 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 Kan Pathian, kan Pathian, hallelujah. Nangmah le hawi in kan kal ti lai, lungrual in kan kal lai, Bawipa. Nangmah le hawi in, Bawipa, kan zapi te kan kal ti lai timi kong he pehtlai na salpa nih Bawipa Ni ni caan ah Bawipa hi kan tuahmi hi Bawipa nangmah nih kan hmuh piak law Bawipa nangmah nih kan theih piak law Bawipa thluachuah na kan pek piak. Sunparnak na ta si ko seh, liangngannak upanak zungzal nang na ta si ko seh. Lam a kan hruaitu nang si law, thluachuah kan petu nang si law, harnak caan ah Bawipa kan zapi te lungrual te kan dir khawhnak hnga ding caah Hallelujah, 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 hallelujah. Thlarau thianghlim lam kan hruai law. Bawipa kan dirpi law kan umpi hram ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Zei bantuk thil man tlung selaw Jesuh kan Pathian nangmah kan in zul ko lai. Hallelujah Bawipa kan nunnak a dong hlan tiang nangmah cu kan in tlaih peng lai. Hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, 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 amen. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Na bia ning tein Bawipa na bia ka fek te kan in tlai lai i nangmah ka fek tein kan in tlai lai i nangmah kan in zul ko lai. Nangmah kan in zul lai. Nangmah kan in zul ko lai. Na hmai ah kan kal ko lai. Bawipa na kan fial ning te lungrual te kan kal lai. Pakhat le pakhat kan i si lai lo. Bawipa lungrual te na hmai ah kan kal lai, na hmai ah kan kal ti lai. Bawipa zei bantuk harnak zong tlung hmanh selaw, Bawipa Pathian nangmah hmai ah lungrual tein a kal timi kan si peng khawhnak hnga ding caah nangmah nih lam kan hruai. Bawipa caan chia caan ṭhalo harnak caan a phak tik zongah pakhat le pakhat kan i bawm i pakhat le pakhat thazaang kan i pek i maw Bawipa Pathian na duh ning tein Bawipa ai zohkhenh i Bawipa lungrual tein nangmah lei ah a kalmi kan si zungzal nakhnga atu zan caan ah kan tuahmi hi nangmah nih kan hmuh piak law nangmah nih kan cohlang piak hram ko tiah na sinah thla ka cam. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran, kan i lawm tuk hringhran. Na fale nih Bawipa nawlngainak in a tuahmi vialte cungah nangmah Thiang Thlarau ṭhawnnak thar a tlung selaw na thluachuahnak cu pumpak an nunnak cio ah tlung ko seh tiah na sin ah thla kan cam. Kan zapi te biakamnak kan ngei hna lai. Bawipa Jesuh, vawlei ah nunnak na ka pek chung paohpaoh cu lung awṭawm lo tein kan zulh peng ko lai. Kan hlawh lai lo i kan kaltak lai lo. Zei bantuk harnak, vawlei harnak nih ka deng hmanh selaw, nangmah cu fek tein kan tlai peng lai. Rak ka bawm law lam rak ka hruai zungzal ko. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak thar tlung ko seh. Amen. Kan ṭhutnak cio kan ṭhu ṭhan hna lai. Lungtho tein a rak tuahtu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Kan Pathian nih a mi le hna a fale ca i a chiami thluachuahnak cu a thar nan cungah tlung ko seh. Caan chia caan ṭhalo kan phan te lai. Atu te in Bawipa nih timcia te um ding in Bawipa nih a kan duhpi. Vawlei a si caah na ruah lomi lei in tukforhnak harsatnak zong Jesuh he i thlennak ding caah a ra kho ko. Sihmanhsehlaw cu tik caan ah khan Jesuh hi cu kaltak awk a ṭha lo timi kha na lungthin chungah vun i chia zungzal law. Tuzan i kan tuahmi kha rak na mithlam ah chia law. E hi harnak caah hin pei Bawipa nih kan Khrihfabu ah a kan chimh cia cang kha ti kha na lungthin chungah i chia law. Zei bantuk harnak na ton zong ah khan lungsau tein Hallelujah. Zei bantuk harnak na ton zong ah khan lungsau tein Jesuh hnu kha rak zul ko mu tiah sawm kan duh hna. Vawlei ah hin Pathian tampi an um. Vawlei ah hin Pathian rel cawk lo an um. Kanmah nih cun a ṭha a lo ko tiah a ti khomi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw Pathian cu ai lo lo, Pathian cu pakhat lawnglawng a si. Hallelujah. Minung kan ruah ning ahcun aa khat cio ko, aa lo cio ko tiah kan ruah kho men. Bible caah kan hmuhmi cu mu Bawipa nih Abraham kha fapa kan pek lai tiah ti le Sarah nih khua a ruat a ruat le keimah in ka si men lai lo ti le Hagar kha Abraham nangmah nih ipi ko tiah Sarah nih khuakhang le keimah inn a si men lai lo amah inn a si men lai tiah a ti caah Hagar Abraham nih i ihpi le cu ruangah cun zeidah a chuak ti si ahcun buaibainak a chuak ko. A ṭha pa ko lai tiah an ti na tein a ṭha lo buaibainak chuahpitu ai cang. Cu ve bantukin Pathian kan timi ah hin vawlei ah hin rel cawk lo an um. Min ngei Pathian an um bantukin min ngei lo Pathian zong tampi an um. Cucu ṭha te ruat um u. Min ngei Pathian um bantuk min ngei lo Pathian zong tampi an um. Na Pathian aho na si tiah Pathian cu Pathian si ko timi mi tampi an um lai. Kan lungthin chungah kan ngeimi Pathian ka zei Pathian na si ti kha i fiang hna usih. Hallelujah. Ni ṭhalo le caan ṭhalo a phak tikah fek tein na dir khawhnak hnga ding ca cun nihin caan ṭha na ngei lio te ah hin thazaang thar i lak cia ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuah na kan pek piak ko seh.